Kardom, neli men Sarnong A Rongpi, non neli kedo lake Diphu Manja Road 5 mile alongsi do. Pi apotsi neli non ladak vang nangkok ma pulo tangte, non ilitum Karbi Anglong mate Diphu arongsopi along ke, aphrang non kedobom adim lake, bus stand ke Mahatma Gandhi Park, Gandhi Park pusi pupu, train railway station adung alongsi bus stand kebi. Setame non ilitum kevangjilang arni pen abangke ladak Diphu Manja Road 5 mile alongsi bus stand abangke biponpo. Non lapu anatthu ilitum theklongji Songbe Interstate Bus Terminus Diphu pu labangso hall along, laso hall kebi adung mate ladak abangke bus stand pusi pachethanglo, lasi non abangke haladak pen daksi bus stand van-ikpo pusi penang an arji keding apor pen seme pangdakponlo. Kedamtang penang an arni pen ke Rongpharpi Rongbe ilitum Karbi akhei along pen ke so-arlo ahin pen isi anokbe asonlo, Rongpharpi nokbe pu ta pu, Rongpharpi Rongbe pu ta pu. Labangso Rongpharpi nokbe mate Rongpharpi Rongbe aphan ilitum Karbi akhei atum kachinghon lake thepik thangjang. Laso kachinghon pen ajok penang an apor ke Diphu arongsopi along mate hithi angbong along asonsi kebilo, halabangso KASA Stadium adung alongsi biponlo. Bonsetame haladak flyover keponji mate overbridge keponji pu amen pen ajok haladak pen nangterek plotsi penang an arji keding ilitum katheklongle ason dokoklo, lasi penang an Karbi Anglong arat atum kamanghu lapen aning keduk atum setame dolo. Kopi apotsi Rongpharpi Rongbe mate Rongpharpi nokbe lapu-an akelang me ilitum khei, ilitum Karbi akhei along jutang jubat along pen ilitum ko-an ne kachinghon pen kopi apotsi hadak pen pavedetlo mate dak pen phurplutlo pu. Penang an atum ningduk kachepaklang lapen penang an atum kamanghu dam dolo. Setame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along keja lin abangphu Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, alangli ning keme lapen alangli Karbi akhei aphan kamatha pen ajok Rongpharpi Rongbe mate Rongpharpi nokbe ta isi khei along, khei ilitum Karbi akhei kangthim along ke lata isi asongjapi mate lata isi anokbepi pu hokponsi mate chinisi alangli setame haladak pen puthot non akimi bus stand mate bus station along an alangli vansi non ilitum thekponlong dapprangpo derdepin pen labangso Rongpharpi Rongbe mate Rongpharpi nokbe ingpuponpo. Non amat setame nelitum nanglitum aphan kapaklangpon thekji lake lahelo. Pini pen labangso Rongpharpi Rongbe mate Rongpharpi nokbe akumlin labangso Diphu Manja Road 5 mile along non akimi bus stand alongsi kebiponji aphan non sikdangponbomlo lapen ladak parjapon-etlo setame pini amat ke amphor ke paklangpon-ik-elang athe dak kesik kedangpon nangji lapen lahai kim kerangponthu nangji, kapathir nangji apor nangkoklang apotsi setame penang an ke tang-iklo non, 30% lapusonsi dochotpo. Lasi non arjiding o-elo, non hithi rui rui ni pen aphilo pulo tangte labangso Rongpharpi Rongbe akumlin mate Rongpharpi nokbe akumlin ilitum Karbi Anglong arat athengno nangklangthu dapprangpo mate amohor ingpuponpo. Lasi ilitum chonghongdun pronglo nang lapen isi ning arongpik alamlo non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kachepadukpon pen Karbi Anglong Autonomous Council atum keklempon akeme angdeng ke lata isilo, pi apot ma pulo tangte labangso Karbi Anglong arat atum ko-an ne ning oi ning duk kachepaklang atum dolo bonsetame alanglitum puthot haladak pen hadak ke adim kachingkin lapen overbridge, flyover jongsi ponlo pulo tangte angsongsi flyover dampo, arum ke Rongpharpi Rongbe pinakpo si arum dokokpo pen matha pensi puthot dak tovarpi along, labangso tovarpi alongsi alanglitum vansi labangso non abangke pupu kachehelatji atum anta thektekang long prongpo lapen alir alon dopikji asonsi non amat thekponlong athe kedamtang kebi barim adim asonthotsi non ladak setame biponlo lapen hadak pen setame alon ansose hadak pen alon kipipon muchotji aphansi alanglitum bor-iponlo. Ma non ilitum kethekdam long ateng pulo tangte ajat ason setame akimi saidelo. Lahai akumlin amukha setame palangme ponchetlo lapen lahai aklong kebi ason an sitame alir kepipon mate alon kepadopon asonsi nelitum thekponlong. Lasi ilitum thekponlong daprangpo, mentusi labangso amohor kapaklangji ma mate mentusi amohor kangpuji ma, labangso apor aphan ilitum chonghongpon lonang, nelitum nanglitum aphan komantu aporsi labangso amohor kangpuponji ma labangso apor sitame nangkapachiniponji aphan bor-iponpo, sitame pini abangke nelitum nanglitum aphan Rongpharpi Rongbe mate Rongpharpi Nokbe abangke Diphu Manja Road 5 Mile bus stand akimi kangpu adim alongsi non biponlo pu abang nelitum nanglitum aphan pachiniponlo. Lasi non ladak kam keklembom abangphu atum do, lasi kam keklembom akorte atum aphan ilitum arjupon sinang labangso akekim kerang lapen labangso kangpuji aphan komantu ko-an apor enponji lang ma, ene lapu korte aphan arjupon sinang. Korte, nanglitum tong labangso akekim kerang nanglitum tong keklem-ik ma? Oh, kalang lo, ilitum si klemlo. Chiklo jon ko-an pensi nanglitum labangso kam keklem-ik? Dak ke chiklo jon ke sosilo bon chiklo jon thom pleng kai kai lo. Tangte non labangso ketangji aphan non ni ko-an bak nangji lang? Nang-o-elo hopta hini bak, hopta kethom bak lason keklangpo. Oh, lahai grill, angton lahai grill, color, lahai tiles, kadokave fitting lap. Angton he. La-an bak si nangpo non dui hopta, arai hopta. Lason, lason si, lason bom si. Hithi rui ni rui thom pen tangte tangdet. Nanglitum kopipi alon ladak pipon lang? Ladak ke pipon lang, dak grill haihui ta dolapji angton he. Ke lahai along ta tiles sob lason logai lapji. Oh, ke garden haihui ta lahai ta bonaiji. Aphrang kebi barim pen non ko-an kacheprek doji nangli kachini ateng kote? Non abang alon dochetji athe non ke akumlin sitame the tantun. Akumlin sitame the tantun lapen jagat sitame pathepik ano non pen ke aphrang pen mate non si thepikpik ano non abang ke. Te garden lahai doji. Lason aphrang pen non si langmechet ko. Langmechet ko. Nanglitum labangso akam keklem bang ko-an si keklem-iklo? Nelitum bang pho, bang throk laso la-an sok. Cholom ke, non along ke bang pho si klembom, cholom ke bang throk. Non hithi rui ni rui thom pen lo pulo tangte, mane tang-ikpo lapu lagi. Oh. Nangli men lapen nangli rong pen nangli? Neli rong ke Balipathar Adorsho Lekthe arong. Oh. Neli men abang ke Bikrom Lekthe pu. Oh, oh. To, choro-iklo nangliphan, nangli lapuson keklem kachepaduk kethek apot nangliphan tame kurvangthu pajirlo. Si ilitum ning arongpik nangji, aphrang phrang langdamlo pulo tangte bang akhei atum si ajat ason sitame keklem. Sitame non abang ke ilitum Arleng amonit lapuson keklem thek lapen Arleng atum kachepaduk pen ajok lapuson akam keme keklem ponlong ke ilitum ning arong meme alam lo. Si, korte nangli ethe ningjeji ma nangli ahin pen labangso adim along kebi pen ko-an nangli ning arong do? Ning ke arong lo, isi dak ISBT pu nangbikok Karbi Anglong isi develop ta, ka develop aphan lo sitame actually abang ke asapso ajak abang padinglen apot ening abang ke dokdun-e asonsi mandetlo. Oh, mane paphap chet ason de, monit atum ta asapso ning arong chet ne, piong paderong, piong paderong ajak dinglenlo mati di. Yo, laso alam lo. Tame ladak tovar akok along kebi, oh, monit atum theklongpo, non abang ke. Non abang ke ning arong mepo. Arong mepo, arong ke sitame tini ni dong honte ning samuji. Ning sampo. Tame non dang dak put lapu minve ma di. Koson nani chiner mo bang kopine dak alon ni pitu. Alon ni pijulang la be chinine lo. Kalang, kalang. Bang apor la bang ke. Lalo, lalo. Lasi Karbi Anglong arat atok ano kedo atum sitame bang tame lapen nanglang tame. Rongpharpi Rongbe, mate Rongpharpi Nokbe, akumlin non ke ilitum Karbi Anglong along sitame thikrup lapen kaidingpi aphan, kebiponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum sikdang pontanglo, apotsi ilitum non pen abang ke ilitum thekpon longverpo pusi neli sitame ning chethelo. Lasi neli nanglitum aphan pini abirta nangkevanpi ke lapu-an henlo, lasi nanglitum birta nangkelangdun kachepaduk apot nanglitum aphan sitame chorolo.